Ngachaili ishi North mang machila outsiders wui eina langsotnaobing rāzangdalei, nathumlila ringkaphā eina welcome sālākdalei kho. Kala leikashi ngasotnaobing, avāvābing, shimli pamlaga ayarli yangsangda khalei, live eina yangda khalei ngasotnaobing nathumlila kachangkhat ningshidalei. Nathum kala ithum saikora, nathum zangzangda apam hili mangarumrar sālala ithumna media hiwui through eina yangrumlaga ithum saikorawui vang sokhami sākhavai sāsa kaji hi hāngkhangaina. Arui aja ngayāva host hi i kala iwui co-host Rintharon da hili pamdalei, ishiwui functionaries la kasāna. Inina thanmihaora. Chieina ithumna shimli pamlaga nganāshon kaji laa, kala TV li yangkhui kahai laabing, kala ithumna ashi party kala ashi penda ngalānao, naoshinao, khararnao mateila ngacheklop kahaiya mayar khamathābingla rāzangser kahaina. Chieina ithumwui alungli khararnaobingla zangdalei. Khanuithot aruihon phaolāk kahai laa kasābingla zangdalei. Te hithāda katongkha mix up sālaga ithum ngarānhaidalei. Special sālāk kahai, kala talented sālāk kahai, yaron ngalā khamathā, kala rokshot khamathā, ithumwuili kachungkha mangāli rānganinghaira. Aja ngayāva ithumwui vang sokhami sākhavai sālāksa. William W na hāngkahai akha lei, "You got to sing as no one heard," da yang. Nawui laa kasā chi mi khipākhana mashāmana kajiwui mong eina laa sālu da hāngdalei. Arama, ithum laa kasābingna sā, kasā atam chitharan, ithumla laa sāngarumsa yang. Makhayakhaila, i thāda kharok makhamathā zangsālala yang. Thāda khipākhana, khipākhali mayangrokla ithum laa chili thāda enjoy sāngarumsa rao laa chi. Arui, Psalmlila hithāda hāngkahai leiya. "I will sing to the Lord as long as I live. I will praise to my God while I have being," da ithumli Psalmlila kapikahai lei. Chieina ithum aja ngayāva ithum saikorawui vang sokhami sākhavai sāsa kaji hāngkhangaina. Arui program hi mathang mathang tākhavai sāhaora. Ithumwui laa chi mahaophokranglaga ithumwui formal program chi zatra. Kha chi mazatranglaga ina information akha khani mingaidalei. Yarui yangtālaga sik makuinen kahai chi theiya yang. Inila hili pamlaga makuinen eina pamdalei. Green tea la khuikāmihaola, lapaida shitsanga inilila. Chieina ngasoda, nathum sikda khalei chi theilaga, Triennial Committee pāshina ara chili green tea kala coffee ngarānmihaidalei. Chi khuimamānlaga ithum stage wui alung hili, hall wui alung hili, mangmamānlaga ithumwui program hi singkāsa. Chieina nathumna chiwui chili kashok khuimilu. Kala kachikathā unit na huida rālaga registration masāla leisākha, mingzanwui vang ithum important sālāka ithum record maintain sākhavaila. Chieina zingkum hili unit kayākhana rāli kaji hi ithum mingzanwui vang darkar sāhaoda, arui machilala ashama kashok atamli registration chi mashoila sāmikhavai kaji hi nathumli ngahotdalei. Ara ithumwui program hi mathang zattākhavai sāhaosa. Invocation hi Kapangsing Horam, ithumwui leikashiya NTNBA wui Finance Secretary ana ithumli seihā sāmihailaga, chiwui thichang chili introduction and presentation hi Triennial wui convener na kharā khuimiranu. Hithāda mathang mathang zattākhavai sāsa. NTNBA Youth Triennial rāsamphang ngasakta ayāwui eina haophoklaga, aja rāshungda chingri eina Varena yangsangmida sāngasakda khalei saikora hi vang ningshiya. Yaron ngarābing, Vare nali khangacheeya mirin samphanglaga shim hanunglākra kaji hi ithumwui shitkasangna. Kasā Akhava Vare, phasārinwui ringkaphāmang maningla, kha manglārin Vare nali hamsanglaga, iwui vang Vare hi iwui mirinna kaji khalattana Vare promise sālaga shim hanungshap khavai seihā sāmida leiko. Ajawui hili Bethorsin Baptist Church na saklāk eina lanla yangla khuishoklaga sāmida khalei saikorawui vang whole church li Varivara ningshiya. Arui atam hiva Varivara, Varivarana rokshot khamathā khami, Varivarana talent khamathā khami chi Varivara ithumli display sākhavai atam rāshung haira. Arui atam haokaphok eina haophoklaga kakup eina tangda Varivara nana thānmida, nana yangsangmida, chingri eina ithum saikorali ringkaphā yangsangshapmilu kaji hi ithumwui vang ngatangkhameina Chara Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Presentation kala introduction atam khuili haoka. Kahi mahaophokranglakha hithāda hāngngaida leiya. Aja ithumna Gospel Musical Night mayonkida leida khalei hili, ithumwui program hi ungshung khavaida, ithumwui vang ajawui program khangarān hili, ithumwui kashākhipaiya Ojā Khashim Vashum, Honorable Minister of Veterinary and Animal Husbandry and Transport of Manipur ana Gospel Musical Night wui vangda ana 50,000 ana sponsor sāmida leiya. Kala chieina ngasoda athang ngashun ithumna group activity singkā kahai longest human chain form wui activity kasā chili ithumwui kashākhipaiya MK Phresho, former Deputy Speaker of Manipur anala 50,000 hi ana chi event wui vang 50,000 sponsor sākhamina. Chiwui vang ani khaniwui vang akashida ithum yaruina apāng kaphemisa. Ojā khani hina ithumwui alungli rāngai sālala masākapai leihaokida aniwui presentation va hili mangaranmirarthura, kha thāi sālala ithumna ani khaniwui presentation chi ngaranminaora kaji chi yarui mangāli hāngsangkhangaina. Ara ithumwui presentation atam khuikaosa. Ithumwui presentation hi ithumwui hili ishiwui PYF wui Youth Secretary Ojā Wungnao Shangna mangā shongkalaga ithumwui dignitaries bingli pāngran sāmiranu. Rimeikapta, aja ithumwui Gospel Musical Night wui exhortation sāmiki kajiya Returning Ningshen, Manager TNPC na mangā shongrālaga presentation kharā khuimiranu. Okay. Kakhaneli, aja ithumwui ngazinwui Gospel Musical Night wui host sāmida khaleiya Lakshang R Shimray, a hina ithumwui host sāmida khaleina, kala a hi ishi PYF wui Vice President la sāda khaleina. Ana mangā shongrālaga presentation chi kharā khuimiranu. Chi ngaranmanda leilaga ithumna mathang mathang prepare sāpaimei khavai, kakhaneli HA Rintharwon ithumwui, aja ngazinwui host kala ithumwui functionaries sāmida khalei anala mangā shong kharā miranu. Kala chiwui mathangli Yukhan A Shimray, Patterson Baptist Church wui eina. Yukhan A Shimray wui chi kupkahaiwui chili Yuri Asai, Lunghar Haopam wui eina. Kala chiwui next na Rumreiphi Tangva, Nungpi Khullen wui eina. Hiwui next li, aja ithumwui invocation sākhamiya ithumwui Ojā Kapangsing Horam, Finance Secretary, NTNBA nala mangā shong kharā miranu. Kala awui next li T Ringshang, ishi NTNBN wui driver sāmida khalei, ana Chingjaroi CB wui eina. Okay. Ara, aja ithumwui ngazinwui service, sorry, ngazinwui gospel musical night hiwui vang ithumwuili special appearance eina rāmida khalei. Firstly, Masotkhonwui eina ashi mi akhana mangā shongrālaga presentation hi kharā khuimiranu. Kala chiwui mathangli, Zack Sarmis UTBC nala ready kasā milu. Kala chiwui next li Hunphun Baptist Church. Kala khamateli Harvest Team wui eina Tammi Wungsek Kamkharu. Kala chiwui next li Chanmayo Kashung. Da athumna mathang mathangda rākhuimiranu. Yaruina apāng phemisei. Ara, athang ngathor ithumna special offering khuikāmida, host church wui vang da ithumna special sālāk eina offering ngashai kahai kala yaruina laolāk eina host church li laolāk eina chikatmi kahai amount eina, amount chi theimingaiya, kala chi eina ngasoda ishi ajawui host hiwui POS chairman Somipem Yangyanla mangā shongrālaga, ajawui offering wui amount chi kharā khuimiranu. Aja ithumna samkaphang amount na rupees 17,730 hi samkaphangna. Repeat sāluishitda leiya, 17,730. Aja ngazinwui pāngran kala presentation hi eina kakup ngasāhaora. Kha aja ngazin ithumwui Gospel Musical Night hili ithumwui alungli program li sharuk khuikida leida khalei kala ithumwuili pastor la, kachikathā pastor la hili rāngarumda lei, chiwui vang eina atam hi introduction kasā atam khuikāngaida leiya. Rimeikapta akhama special prayer sāmiki kajiya Reverend S Ngachonmi, Pastor Nungshong Khullen Baptist Church, anala khanganing kāmilu, nawui apamwui chi eina ithum yaruina acknowledge sāngaida leiya. Kala ali ngasoda Nungshong Khullen nunwui deacon Vareshang Kasarla rāngarumda lei, anala khanganing kāmilu. Kala next li Reverend Paul Vashum, Pastor Viewland Baptist Church, ala rāngarumda leiya, anala awui apamwui eina khanganing kāmilu. Kala hiwui hili ithumna chisat kahai, ithumna kharā atam tharan, ithumna matheiva kharar khaleiwui alungli, kachikathā pastor la aja rākazang leida lei, kha nathumwui apamwui chi eina khanganing kāmilu, nathumlila acknowledge sāngaida leiya. Maleiakha aja ngazinwui presentation kala introduction atam hina kakup ngasāhaoka, ningshihaira. Ningshilāk haira, ishi convener li. Arui ithumwui presentation khayao chili ningyāng maunglākmada shokning kahai kasāna. Ithum akha tamra audience bing. Aja ngayāva ithumwui vang laa matik kachāng ranmihailaga, phaolāk kahai Tangkhul ngaleili ngasāsālala, apam katāwui eina, Imphal ngaleiwui eina, kala Ukhrul town wui eina ngalang kazār kachungkha leilala, ithum North naobingli leishilāk eina, athumwui atam, aman kasak saikora nothailaga, ithumli rāngarummida lei. Chieina ashama ithumli laa athumna kashap perform sāmira. Ithumna chili athumli ningkashi khikhala mamirarmara. Ithumna apāngmang kapheki kajina. Chieina pāng kaphe hi yanglaga, ashamala chithāda kaphepaishina da, arui tammi khavai shoklui kaji kasāna. Arui ithumwui ara program hithāda tāluishitra. Exhortation hi ishiwui khayāshi kapaiya TNBC wui manager, returning Ningshenna khuimira. Kala chiwui thili special appearance bing hi khare sāda Hunphun Baptist Church pāshili atam mira. Chiwui thili Chanmayona khuira. Chiwui thili Masotkhon pāshina khuira. Kala khamate chili Harvest Team na khuira. Kala khanaowali UTBC wui worship team Zek pāshina khuira, hithāda mathang tākhavai sāra. Chieina arui exhorter kāra, chieina ithumna welcome sākhuira. Welcome sākhui eina ngasoda ithum apāng khakaphe practice sāra. Ina apāng hithāda yaplaga, iwui apāng hi cross ungkasāli, apāng kaphe milu yang, yaruibingna. Panglāk eina kapheki kaji kho. Cho, ready? One, two, go. Ai, chithāda maningmana. Kaphe khangaili maphepaimanei. Nathumna yangkalaga iwui apāng cross kasā himangli kapheki kajinei. Hili maphepailuimanei. Cho, one, two, go. Thakmeikha thakda kaphesei. Cho, ashamala chithāda kaphe khavai sāsei, ojāna atam khuimiranu. NTNBA Youth Triennial Gathering aya haophokta, aja rāshungda Prohona ithumli thanmida lei. Chiwui vang latluishida ithum Proholi ningshi khami mamalaisei kaji rimeikapta hāngngai. Aja program hili ilil exhortation wui vangda sangkhami chiwui vang, program hiwui committee binglila ningshimingai. Rāzangda khalei ojā ngarā, yaron ngalābing, nathum saikoralila TNBC mathun eina ina arui pung atam tharan ngayāhui ringkaphā salam hila chiphungaida lei. Aja zimiksho hiva Proholi masot khami hi ithum laa eina mihaosanei da program musical night semda khalei sāthuihaokida, ina nganingda khalei hi laa khanganā ringphāmei khavai vang Prohowui tui akha khani ina hāngsangngai. Chi ithum hunnakha nganāngarumkhavai sāsei kaji hi hāngngai. Sikla sikhaira, kasāng khamam tuiluiage. Amos chapter 5, verse 21 to 27 chili nathumna ichichāwui shimli thuklāk eina pāmilu. Hiwui eina ina point kathum mang chi remind sāngasakngai. Khare point. Aya YouTube li yanglaga, choir bingna laa sāda khalei chi nganāphālāke. Akhama laa ngahānphura. Ajala Prohowui ming singda ithum laa nganāra, laa sāra. Kha hi masāchaoranglaga, hithāda hāngngai kho. Program li yangakha Proholi masot khami laa eina ithum mihaira. Ithumwui service yangakha mapung phālāk kahai thādala theivāda lei. Kha Varivarana yangtālaga, maphāmana da hāngpaishina kaji ning kathring lei. Chi first point li, Amos chapter 5 verse 23 li hithāda kapihaida lei kho. Nathumwui laakhon ili mashāngasaklu. Take away from the noise of your song da hānghaida leidei. Hāngda khalei maram pānava, Israel mibing china Prohowui ming singda athumna laa sāi. Kha laa sāda khalei chi, laakhon chi Prohona manganāngaimana. Khiwuivang eina da, Israel mibing china khamor einava Proho da laa sāi. Kha athumwui mirin kharing kharakliva mashun eina maokthuimana. Khamashung eina maokthuimana. Chiwuivang eina athumna laa chigatda khalei chi Prohona manganāngaima kho. Aja rāzangda khaleiya yaron ngalābing, nawui mirin kathāda okthuili khala? Nawui kharing kharak mashung, khamashung eina okthuili ka? Nawui kharing kharak hi mina yanglaga example sākapai eina okthuida lei ka? Varivarana yangtālaga ya laa sāda khalei chi nganāphāi da nganāsāni ka? Maningakha kharing kharak chili yangakha manganāngaimana kaji hāngsāni khala? Hiwuivang eina rāzangda khalei yaron ngalābing, ithumwui mirinli khayon leisākha, arui pung atam hitharan ning ngateisei. Prohona mashungkhuimira kho kaji first point hāngngai. Kakhane point li ina hithāda hāngngai kho. Program hi ina yangchieina chieina, ithumwui order hila mathālāk eina zatmanda lei. Athang debate la kupsanghaira, ithumwui Guinness World Record lila zangkhavai vangda program khamathā khala singkahaira. Arui program hili ithumna maron maron zattāda khalei hi yangakha, mikumo ithumwui miktāliva program hi mathālāk eina zatda lei kaji hi shānkhuida lei. Kha Prohona yangtālaga matheida hāngni ka mahāngni khala kaji hi machukngasakngai kho. Amos chapter 5 verse 25 li khi hāngda, "I despise your feast," da hāngda. Nathumwui kumhei sāda khalei chi i maningchāngmana. "Your assemblies are stench to me." Nathumwui kazip hi nganamshi da hāng kho Israelnaobing hili. Israelnaobing china hithāda kazip hili pamlaga, athumna phazā ngarumda Proholi masot khami chi, Varivarana yangtālaga nganamshi da hānghaoda. Khiwuivang eina da yangakha, athumna program mayonda khalei, athumna ngarumlaga phazā ngarumda khalei hi lumshilāk vang sāthuikahai. Athum mibingli ringphākhavai program mayonthuikahai. Chiwuivang eina Varivarana yangtālaga nganamshi da kahāngna. Aja program mayonda khalei, mayonkida leida khalei hila, ithumna NTNB youth wui aming hi khangkākhavaina jiakha yonra kho. Laa sākida leida khalei iwui khor khamathā chitheiki kajina jiakha yonra kho. Ithumna hili pamlaga competition li kazang hi iwui kathem chithei, yaruibingli chitheikhavaina jiakha chi yonra kho. Prohona chikathā kasā chili nganamshi da hānga. Chieina aja hili rākazang, Prohowui mingli masot laa sāngarumsa kaji hiya, Varivarawui ming tekmateiranu da phongkashok ithum darkar sāi. Meeting kharung hila, Proho nawui ming tekmateiranu, NTNB youth hi ithum machuiakha, nawui ming china chuimeikharanu da awui mingli masot chikat darkar sāi kaji hi kakhane point sāda hāngngai. Kakathuma point, khanaowali. Stage hi yangchieina aman tarākha tingaida leira. Hall semda khalei hi atam zanglāk eina semda leira. Ina committee bing, achākumwui eina hiwui vangda ot, ichichāwui atam yang chikatlaga ot sāzatda lei. Program hiwui vangda mibingnala, well wisher bingnala lan eina chikatda lei kho. Aja masot khami atam hitharan hilila, mibingnala lan eina chikatda lei. Ithumwui churches wui eina yaron ngalābing katonga rāzangda khaleibingla, ichichāwui atam yang paisāla chikatlaga rāzangda lei kho. Hili, Amos chapter 5 verse 22 li pākha, Israelnaobingla ngaraikacha Proholi burnt offering chikata, grain offering chikata, peace offering chikata. Kha chi Prohona mahuisangmimada. Athumna offering chikatda khalei chi Prohona maningchāngmana. Khiwuivang eina khala kaji yanghaiakhava, mibing chi Prohowui tui manganāla, athumwui ningkhān eina kasā chiwuivang eina Proholi chikatda khalei chi athumna mahuisangmima kho. Aja rāzangda khalei yaron ngalā yarui saikora, ithum Varivarawui tui nganāsa. Prohowui kahāng nganāsa. Chithāhaiakha aja ithumna yang pangshap chikatlaga, atam chikatlaga rāda khalei hi Prohona khuisangmiranu kaji hi mamlai ngasakngaimana. Chieina aja yaron ngalābing, ina hi pālaga khayang atam tharan chili, laa eina mikumo mirin hiva, life hiva connect sāda leilamo. Connect sāda khalei sāthuihaokida, na iwui ringda khalei lyrics hila important sā kho. Yaron ngalābing, nawui ringrakda khalei lyrics hi pheisi chiya, nganāphaida hāngnika, nawui lyrics hi yangtāsi chiya, rot marālāk eina lyrics hi kapitahaida lei kaji hāngni khalei machuk ngasakngai kho. Yaron ngalā rāzangda khaleibing, ithum aja mashun kala khamashung eina okthuikhavai sāsa. Hi kharā atam tharan chili na ina sāyon kahai chi rimeikapta ning ngateisa. Rākazang hi eina program yonda khalei saikora hi Varivarawui ming tekmateikhavaina kaji ithum mamalaisa. Kakathumali ithum Prohowui tui nganāda mashungrik eina okthuikhavai sāsa kaji hi hāngngai. Hi sākahai atam tharan chili, Varivarana yangtālaga, aja ithumna program yonda khalei yaron ngalāwui hi yangtālaga, "It is very beautiful" da hāngshok sāranu. Prohona mathāna da kahāng chili sokhami lei kho. Sokhami samphangkhavai sāsa. Prohona mamathāmana kaji hiliva khonkashi lei kho. Chieina khamathāwui shong eina sokhami hi samphangkhuilaga eternal wui eina hankhaung sāsa kaji hi remind sāngai. Khanaowali aja program hili rāzangda khaleiya ojā ngarā khararnaobing, akha remind sāuga. Deuteronomy chapter 31 verse 19 chili, Moses thiki jihaira, rarhaira. Ara awui next leadership phungkida leida khalei Joshua chili, ana khi hāngkhala jilaga, hithāda kapihai. Chiwui vang eina laa hi kapihailu. Kala Israelnaobingli tamchitheilu. Hanlui hanluida sāngasaklu. Hi athumli makhamayāwui shākhina da theikhuiranu da hāngda. Hāngda khalei maram pānava Joshuali laa kapilu, kakapi mang mashapmana, tamchitheilu, sālui sāluiranu. Sāki kaji hiya khiwuivang eina khala jilaga, Israelnaobingli Prohona thanmihaira kho. Prohona kasak atam tharan chili ngachonmihaira kho. Kha Israelnaobing lalui laluida moreili tāzanga. Kha tāzang sālala, mibing china pheomilu da kahāng atam tharan Varivarana pheomi kho. Hiwui laa hi kapihailu, tamchitheilu. Naongarā arāzābingna chi laa chi tamkhuilaga, laa kasā hi eina, athum mirinli Prohona sāmikahai katonga chi phaningungranu kaji kahāng tuina. Aja rāzangda khalei khararnaobing, ringda khalei hi eina rāzangda khalei yaron ngalābingli khi laa kapilaga haimini khala kaji machukngasakngai. Rot khamrat lumshilaowui laa haimini ka, maningakha Prohona sāmikahai Prohowui lukhamashan leikashi chi hithāya, nathum hithāda mayonphalungra kho kaji haimini khala kaji hi iva machukngasakngai. Musical night ithum ringphāmeisa, Proholi masot khami atam sāranu kaji hānglaga tanghaoga. Amen. Ningshire, shugui ojāli, shilāklala, mathālāk eina ana youth li encourage kasā sāda ana mathālāk eina matuimire, chiwui vang ningshiye, Varivarāwui makhavāta sokhami chi nawui tungli kala nawui shimkhurli tāshungmiranu kaji ithum saikorawui seihāna. Ningshire. Ara yaruina honchingching eina leida khalei mayar ngalā khamathāthā, talent khamathāthā singlaga leida khalei yang. Sigaire, chieina mayar ngalā khamathābing hi makāranglaga akshida, kashida akshida lumkhuisa. God is good. Pangmeilu, mashāmana. God is good all the time. Yes, chi Varivarāwui mayar ngalālāka. Ara, rimeikapta Hunphun Baptist Church na athum kākhuimiranu, mayar khamathā manga. Athum hi thāda mathānaida athumwui talent hi khi tui eina kathāda introduce sāmilāksi khala kaji hi matheithu jina wo. Kha athumwui khamathā chi ina mahāngrela, yarui saikorana witness sākahaiwui thili shokluinaosa yang. Ara Hunphun Baptist Church na stage kākhuimiranu. Hello, hello, check, check. Hello, hello, check, check. Hello, check, check. Hello, hello. Check, check. Hello, check, hello, check, check. Check. Hello, check. Good evening. Tangkhul laa sāngarumsa. JC Kid na kakapila ne, Vaolu kajila hi. Laa hili hāngda khalei, Varivarāwui eina tāthuikahaibing, piphup eina leida khalei yaron ngalābing, thuilu, thakta thuilu. Ithum okathuili kharā hi hunkhavang kharā makho. Pingpangda leilaga, Varivarāwui vang otram ngathālu da hāngda khalei laana. Kala khanaowa verse li, King Solomon na, "All is vanity" da Hāshokmi kapiksang 12 tuijā 8li hāngkahai thāda. Nana kayākha lungsānda sāsāranu. Nana sāda khalei chili Varivarā mazangthura jiakha, aremawui aremana da hāngda khalei laana. Nganāngarumsa. Vaolu. Laa hi kachamna. Katonga sāngarumsa. Lovely Lord. You are filled with compassion and mercy and grace, with your banner of love over me. I am longing to see you one day face to face, and to be with you endlessly. Lord, how lovely you are to me. Lovely Lord, you are all to me. Lovely Lord, full of purity, worthy of honor and majesty. Lord, how lovely you are to me. You are bright as the sunrise and fairest of all. Unto you all the glory will be. You are God of creation and Lord of my life. I will worship you faithfully. Lord, how lovely you are to me. Lovely Lord, you are all to me. Lovely Lord, full of purity, worthy of honor and majesty. Lord, how lovely you are to me. We will worship the name of the Holiest One. We will worship your excellency. We will give you the glory for things you have done and be thankful eternally. Lord, how lovely you are to me. Lovely Lord, you are all to me. Lovely Lord, full of purity, worthy of honor and majesty. Lord, how lovely you are to me. Lovely Lord, you are all to me. Lovely Lord, full of purity, worthy of honor and majesty. Lord, how lovely you are to me. Lord, how lovely you are to me. Hello. Hina khanaowa laa sāhaora. Ajakum Hunphun Baptist Church wui Children Camp li theme song sākhavai da kapkhui khami laana. Ili zanglu kaji. Laa hina hāngda khalei, Varena awui zakyui khuida semkhui, kala nali ili kapangkhuilaga awui nao, awui ngasotnao sāngasaka. Ringkaphā mirin chila ana miya. Kapo saikora ana ngahānkāmi kho. Kala nawui khangazan khavāt leida khalei saikora awui leikashi eina furormi da hāngkahai laana. Ithum katonga nganāngarumsa. Awui zakyui khuida kapangkhui kahaibing, Jishuda, Jishu shitsanglu. Mirin ringkaphā mi, furormi leikashi eina, kapo saikora ana ngahānkāmi. Awui zakyui khuida kapangkhui kahaibing, Jishuda, Jishu shitsanglu. Mirin ringkaphā mi, furormi leikashi eina, kapo saikora ana ngahānkāmi. Leishida ngatik kharā kho, shāda ngahānkālu. Kali sāli Varewui naobing, kharinga tuili shitsangda woktuilu. Leishida ngatik kharā kho, shāda ngahānkālu. Kali sāli Varewui naobing, kharinga tuili shitsangda woktuilu. Ili zanglu, ringkaphā chi nathumli leikhavai, kashung chaokhavai. Ili zanglu, ringkaphā chi nathumli leikhavai, kashung chaokhavai. Ili zanglu, ringkaphā chi nathumli leikhavai, kashung chaokhavai. Leishida ngatik kharā kho, shāda ngahānkālu. Kali sāli Varewui naobing, kharinga tuili shitsangda woktuilu. Leishida ngatik kharā kho, leishida ngatik kharā kho, shāda ngahānkālu. Kali sāli Varewui naobing, kharinga tuili shitsangda woktuilu. Thank you. Mamathā. Mamathā khalei. Ajawui theme hili, ishiwui The Beauty of Christian Youth kaji hili athumna otsak eina chithei kahaina yang. Aya eina aja hi ishiwui speaker bingna Vareshiwui thāda The Beauty of Christian Youth kaji kachungkha matui kahaina. Kha ishi NTNB wui mayar ngalā masāshok theila leisā china wo. Thumkahai talent na tarākha zangda leiya. Ara tamkhui shikhui mamān haora. Hunphun Baptist Church li kachungkha ningshihaira yang. Ishi mayar ngalāli mathotmi kahai chiwui vang ningshinaira. Akhon pangmeida akshida panglāk eina pāng kaphesai cho yarui. Neongnai, ningshishihaira, Hunphun Baptist Church, malingmeiranu, mangā vāmeiranu, kala Varivarāwui vang atam kachida shākhi sālaga, nathumna Tangkhul ngaleiwui ngayoyan sākhavai akha sālāklu kaji ithum saikorawui seihāna, kala chi hāngchiphun khangaina. Ningshilāk haira, kala ara kakhaneli, Tangkhul ngalei hili, khanuithot, ngalāla mathālāk kaji, testimony la mathālāk kaji, Varivarā khipākhala da awui khamashita akha kasāda, Varivarāli ngavap titlaga okthuida khalei yang. Khipā marao? Khipā marao? Matheilākmana yarui. Khipā marao? Masotkhonwui fans chungphok haira kho. Chanmayo Kashung. Awui khararchan kachikathāna theingaida leiakhava, awui testimony khamathā akha lei china, My Story is God's Story da Sorensen Vashumwui YouTube channel li zangda leiya, chi yarui katongana chila yangmilu, chili awui khararchan, a hi kachikathā mi, kachikathā ngalānao kaji nathumna kathei samphangra, ara Chanmayo Kashungli atam mida lei. Hello. Hello. Check. Hello, check. Check. Arui NTNBA wui Triennial Conference, Youth Triennial Conference hili ili hokhami chiwui vangla ningshinaira. Ina laa kathum sāmira. First hi Gonna Be Good, Daya Smith wui sāmira, chieina nathum sātheikha sāngarumsersa. Check. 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 Hello. Look at the birds, how free they fly. Look at the lilies growing so wild. No, they don't wonder if rain's gonna fall down, or if the sun will ever come on out. So I won't worry about tomorrow. Tomorrow's gonna worry about itself. Got about a million reasons to praise you. Got about a million stories to tell. Tell about how you always make a way through. I may not know where we're going, but I know that it's gonna be good. You know my need before I even pray. You know me better than I know myself. So I won't worry about tomorrow. Tomorrow's gonna worry about itself. Got about a million reasons to praise you. Got about a million stories to tell. Tell about how you always make a way through. I may not know where we're going, but I know that it's gonna be good. It's gonna be good. Every day's a good day to praise you. Every day's a good day to praise you. Thank you for another day to praise you. Every day's a good day to praise you. Got about a million reasons to praise you. Got about a million stories to tell. Tell about how you always make a way through. I may not know where we're going, but I know that it's gonna be good. Kakhaniva ina Tangkhul laa sāra, arui amei Meiker wui Leishi Khare chi sāra, sāthei sāngarumsa. Inala sāngaishung, leikashi tui hāngngaishung, nawui aming vāngaishung. Phākhamei akhon malei, ngathorlila langmeikharda mathāmei, hormeiya tangkhamangla kahor thāhaira. Khamashunga kahor chinana imanglā ringphai. Sochikatra huikhameli, ili nana leishihaoda ngasāchingra, na iwui Leishi Khare. Imanglāwui huikhamiya, na imanglāwui zimikna, ringkaphāla khamathānla, chingri kahai nawuili leiser, ikhamarna mahāngra, nawui leikashi lukhamashan, imanglā ringphai. Sochikatra huikhameli, ili nana leishihaoda ngasāchingra, na iwui Leishi Khare. Iwui wuklungli chuida khalei mei, masāshim hikmilu, leishimeikhar ngaiya, Jishu nawui khamathā chi iwui eina theikhuiranu, imanglā ringphai. Sochikatra huikhameli, ili nana leishihaoda, ngasāchingra na iwui, imanglā ringphai. Sochikatra huikhameli, ili nana leishihaoda, ngasāchingra na iwui leishikhare. Hiva hina iwui last laa sāra yang. So, i hi masāchaoranga, tui teokha share sāke. Zingkum akup lamna, kha zingkum haokaphokli ithumna zatrahai zingkum, zatrahai hili hiran khapaida Varena ili nathumli, ithum katongali yangmikahai mirin thāda ups and downs khamase, kha chili Varena ithumli thāda yangmishonna yang, and thāda ithumna ringphātong atamliva Vareli malai, kha ringshā atamli Vareli khiwui eina ili ringshimikhala da complain sāi. Khava ithumna ali complain sālala, ithumli mahorhailākmana yang. Laga ithum thāda samphangda khalei hi khiwui eina li jiakhava, Varena ithumli leishina kahai, ithumli yangkhami, kala awui lukhamashan manga eina samphangna da hāngngai. So, ina sāki kajila hi, iwui khamor eina kasā masāila kha, nathumwui wuklung tongli ngaphao khamila, kala chimang maningla, kachiwui ithum tongwui seihā sāngasakngai ya. So, Bin Sokhut sāthei sāngamsherse. I call you faithful for the promise you have kept and every need you've met. Lord, I'm so grateful. You were with me every step, and I never will forget. When I think of how you blessed me, how your hand has never let me go. You never let me go. You have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. Ah. For every morning open door, I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord, for every mountain, for every time you brought me through. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord, for your forgiveness, for how you never turn away. I call you faithful, and I just salvation. You paid a price I couldn't pay. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. You have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. 'Cause all my life.